Бюгюн дерсибиз Аллахны юсюнденди. Аллах кимди, атлары, сыфатлары. Аллаху Тагъала Къуранда айтады: «فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك». Бил, дейди Аллаху Тагъала, Къуранда айтады, бил, джокъду бир Аллахдан сора тыйыншлы къуллукъ этерге, сора андан сора тиле кечмеклик этген гюнахларынга деп. Эм биринчи борч, эм биринчи уаджиб, эм биринчи фарыз хар муслиман адамгъа Аллахын билгенди, Аллахын таныгъанды. Ля иляха илляллах дегенди. Ол ля иляха илляллах бла ислам динге киребиз. Ол ля иляха илляллах дегенни магъанасын не къадар бек ангыласакъ, не къадар Аллахны бек танысакъ, ол къадар къуллугъубуз да халалгъа баргъаныбыз да, харамдан къачханыбыз да аны кибик болады. Джокъду, аджаллюль улюмду, эм сыйлы не зат билим бар эсе, ол Аллахны кесин билгенди, Аллахны кесин таныгъанды. Аллаху Тагъаланы къалай билебиз, къалай таныйбыз? Къуранда Аллаху Тагъала Къуранны ючден бирин кесини юсюнденди. Аллаху Тагъаланы таныйбыз Къуранда айтханыча аятлары бла, атлары бла, сыфатлары бла. Ма бир адам бар, кёзюгюзге кёргюзтюгюз, адам бар. Ол адамгъа айталла, Махмудду дейле да. Сен аны къалай танырыкъса, къалай билликсе? Соруп башлагъан этесе, сеннге хапар айтып башласала соргъанынга, ма былайда ма былай этген эд, былайда ма былай этген эд, былайда ма былай айтхан эд, былайда ма былай айтхан эд. Ма бу затланы сюеди Махмуд, ма бу затланы сюймейди, ма бу затланы этгенди, ма бу затланы этмейди деп. Сен не къадар адамны юсюнден сеннге хапар айтып башласала, этген ишлерини юсюнден, сюйген затларыны юсюнден, сюймеген затларыны юсюнден, ол къадар бек сен адамны танып бараса. Аллаху Тагъала кесин Къуранда бизге танытхан этеди. Джерлени, кёклени иесиди. Ма не зат бар эсе, кёк, джулдузла, ай, кюн, тенгиз, къобанла, таула, ма дунияда не бар эсе, къуру тенгизни ичинде ненча минг зат барды. Барын джаратхан Субханаллахды. Субханаху уа Тагъала. Чыпчыкъладан, хайуанладан Аллаху Тагъала «وفي أنفسكم» дейди, кесигизге да къарагъыз дейди. Кесибизде да барды знамения Аллахны таныргъа. Аллахны къалай таныйбыз? Къудрети, кючю, къарыуу. Алимле рахматуллахи алейхим айтханла, любой затха дегенле, ма бу дунияда хайуан болсун, битим болсун, терек болсун, ма бир затха къарап, сен ол затны тинтип, изучать этип башласанг, сен Аллах Субханаху уа Тагъаланы кючюн, къудретин кёрген этериксе дейле ол затда. Джаратхан этгенди Аллаху Тагъала бизни. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Аллаху Тагъала Къуранда айтады, мен джаратханма, дейди, джинлени да, адамланы да къуру бир зат ючюн, къуру меннге къуллукъ этер ючюн, дейди. Бизни къуллугъубуз неден башланады? Аллахны таныгъандан башланады. Аллах, Аллах. Эм сыйлы аятха къарагъыз. Эм сыйлы аятха къарагъыз. «الله لا إله إلا هو الحي القيوم», дейди. Аллах, дейди, джокъду андан сора тыйыншлы къуллукъ этерге дегенден сора эм биринчи сыфатларын айтхан этеди. Аль-Хайюль Къайюм, дейди. Аллаху Тагъала Аль-Хай десе, живой дейди. Кесини джанындан бергенди адамгъа да, адамны къурагъан сагъатда. «ونفخ فيه من روحه», дейди. Живойду. Аль-Къайюм десе, башха адамлагъа, башха затлагъа, бютеу дуниягъа джан берип тургъанды. Аланы джашаулары Аллахданды. Аллах тутуп турады аланы джашауларын. Кёклени да Аллах тутуп турады. Тургъанларыча бери башыбызгъа келип тиймейин. Хар адамгъа джан берип, хар адамны атлагъанын, сёлешгенин, болгъанны барын тутуп тургъан ол Аль-Къайюмду. Бютеу болгъанны, живойду сени Аллахынг, хар атлагъанынг эшитед, хар сёлешгенинг эшитед. Ма къарагъыз, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан: «إن الله جميل يحب الجمال». Хакъ керти болуп, Аллаху Тагъала ариуду, ариулукъну сюед, дейди. Экинчи сыфаты, Аллах Субханаху уа Тагъала живойду, Аллах Субханаху уа Тагъала ариуду, ариулукъну, чырайлыкъны сюйген этед. Ас-Самиъ, Аль-Басир, Аллаху Тагъала кёрюп турады, эшитип турады. Джокъду бир зат Аллахдан таша боллукъ. Джокъду. Аллаху Тагъала живойду, чувство, кёрюп турады сени. Аллаху Тагъала эшитип турады, Аллаху Тагъала кёрюп турады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Анас ибн Маликден келеди да, бир адамла, тюеле, зат джыйылыб, былай болгъан, каша бола тургъан сагъатда бир ана сабийин теплемесинле деб чабыб, былай джюрексиниб, кесине къысхан этгенди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды да Анасха: «Эй, Анас, кёремисе?» — дегенди. Ол ананы къалай ол немелени ичине кириб, сабийин бери къысыб, кесине алды дегенди. «Хо, кёреме», — дегенди. «Аллаху Тагъала кесини къулларын ол анадан эсе бек сюеди», — дегенди. Биз билген этебиз, Аллаху Тагъала аланы барыны тышына бизни сюйген этеди. Бизни сюйген этеди, бизге ашхылыкъны, игиликни излейди. Сиз Къураннга къарасагъыз, къаллай бирди. «إن الله يحب المحسنين». Аллаху Тагъала мухсинлени сюйген этеди. «يحب المتطهرين، يحب التوابين». Тазаланнганланы сюйген этеди, тауба этгенлени сюйген этеди, муттакъинлени сюйген этеди, сабырлыкъ этгенлени сюйген этеди. Ма, живой, къалай сюе эсе, ма алай сюеди. Аллах субханаху уа тагъала Ар-Раззакъды, рызкъы бериучюдю. Эм джарлы, эм Аллахны ангыламагъан ма бу дунияда, ол къызгъанч адамды. Ол Аллах берген рызкъысын Аллахдан келгенди деб ангылаб, ол берилген рызкъыдан инджилген къарнашына бир зат чыгъаралмагъан. Эм Аллахны ангыламагъан, эм джарлы, уллу кёллюлюгю болгъан адамды. جبار السماوات والأرض, джерлени, кёклени иеси болгъан, дунияланы патчахы Аллаху Тагъала. Менме мутакаббир дей тургъанлай, уллу кёллюлюк этиб, кесича бир адамладан мийик кёрюнюрге излеб айланнган. «وما بكم من نعمة فمن الله», — дейди Аллаху Тагъала. Не зат нигъмат бар эсе сизни юсюгюзде, сизде, бары да Аллахдан, дейди. Сюйген этед бизни. Сюймейди биз гюнах этсек, сюймейди биз асылыкъ этсек, сюймейди биз, «إن الله لا يحب», Аллаху Тагъала сюймейди кяфырланы. Аллаху, къарагъыз, Къуранда не затланы сюймейди? Кяфырланы сюймейди. Мунафикълени сюймейди. Зулму этилген, артыкълыкъ этилгенни сюймейди. Хыянат этгенни сюймейди. «إن الله لا يحب المسرفين». Исраф этгенлени сюймейди Аллаху Тагъала. Ихсан этгенлени сюеди, ашхы иш этгенлени сюеди. «وكان الله على كل شيء شهيدا». Не зат бар эсе ма бу дунияда, хар бир затха да Аллаху Тагъала шахидди, шахидди. Кёрюб да турад, эшитиб да турад, билиб да турад, къараб да турад. Къан тамырыгъыздан эсе джууукъду, дейди, Аллаху Тагъала сизге. Буруннгу сахабала, табигъийле, имамла къуллукълары алай нек болуб тургъанды? Намазда сюелселе, кёб сюелгенле, джылагъан этгенле, абдез алгъанлары да бир тюрлю болгъан, бетлери тюрлениб. Потому что Аллаху Къуранны бизден кёбюрек окъугъанла, Къуранны бизден игирек ангылагъанла, Аллаху Тагъаланы таныгъан этгенле. Аллаху Тагъаланы алай таныгъанла, ол намазлары, къуллукълары анга кёре болгъан. Сеждеде турсала, кёб тургъанла. Аллаху Тагъаланы таныгъан этгенле. Сюйген этеди Аллаху Тагъала къулу сеждеге барыб, Аллах Раббийинден тилек тилесе, сюйген этгенди. Аллаху Тагъала сюйген этеди. Мен къулуму сюйсем, кёрген кёзю болурма, эшитген къулагъы болурма, ургъан къолу болурма, дейди. Бютеу дуния джыйылыб бир джокъ этеме десе да, аманлыкъ этеллик тюлле. Аллаху Тагъала Къуранда айтады: «وما قدروا الله حق قدره». Аллаху Тагъаланы ангылаб, керти хакъын, къадырын берелмегенле, дейди, Аллаху Тагъалагъа. «والأرض جميعا قبضته يوم القيامة». Алай а, дейди, Аллаху, бютеу джерле, дейди, Аллаху Тагъала бир джукъ да тюлдю. Ма алай тутарча уучу бла джукъ да тюлдю Аллаху Тагъала. Биз ангыламайбыз. Бериучю Аллах, алыучу Аллах. Таянсакъ, Аллахха таяныргъа керекбиз. Тилесек, Аллахдан тилерге керекбиз. Излесек, Аллахдан излерге керекбиз. Эшитиб турад, кёрюб турад, ангылаб турад. Сен излегенден эсе бек излейди Аллаху Тагъала сеннге хайырны. Только айтхан этеди да Къуранда: «هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا», деб. Аллаху Тагъала джанны джашауун да джаратхан, ёлюмню да джаратхан. «ليبلوكم», дейди, сизни сынаргъа излейди, дейди. Аллаху Тагъала бизни сынаргъа излейди, къараргъа излейди. Къайсыбыз Аллахха шукур этиб, Аллахны берген сынамагъын, я Аллахым, бирсе, хакъса, бергенсе деб алгъан этерикбиз, а къайсыбыз сырт бурлукъбуз, къайсыбыз кяфырлыкъ этерикбиз. Биз айтхан сагъатда, «Альхамдулиллахи» деб. Бютеу махтау Аллахха дейбиз. Бютеу махтау Аллахха дейбиз. Нек? Нек айтабыз? Потому что бизни бир тамчыдан джаратыб, бизге сюек, тери, бизни адамла этиб, бизге акъыл бериб, бизге къулакъла, бизге кёз, бизге тил джаратхан этген бизни. О биз кёрген кёзюбюз, даже сагъыш этелмей эсек да, Аллаху Тагъала ненча кере айтады: «Къарамаймысыз кёклеге, сагъыш этмеймисиз сиз?» — деб. «Къарамаймысыз джулдузла, ай, кече бла кюнню тюрленнгени, таула, тенгизле?» Ма аланы барын да джаратхан Аллаху Тагъалады, барын да. И адамланы кёбюсю, сиз кёбюсю, абсолютное большинство, джаратхан Аллахларына кяфырлыкъ этелле. Ийнанмайла, аман айталла, тенгли къошалла, сабий къошалла. Хар адамгъа къарагъыз. Муслиманма деген ат ненча барды? Аланы ичинде керти Аллахха ийнаннган ненчасы барды? Намазын этген, оразасын тутхан. «Ма къадаруллаха хакъкъа къадрихи». Аллаху Тагъаланы къадарын билиб, керти хакъын берелмейле. Малик ибн Динар айтханды, рахматуллахи алейхи: «Масакину ахли дунья хараджу минха ва ма закъу атъяба ма фиха», — деб. Мискинлери, дейди, дунияны мискинлери дуниядан чыгъыб кетгенле, дейди. О Аллах берген джашауларын джашаб, бу дунияда эм татыулу, эм татлы, эм ашхы затны татыуун да ангыламагъанлай чыгъыб кетгенле, дейди. Сора соргъан этгенле къатында адамла: «Ва ма атъяба ма фиха», — деб. А не затды ол эм, не затны, ну, дуния ахлуну кёбюсю да, не затды деб соргъан этгенле. Ол сагъатда айтханды: «Магърифатуллахи тагъала», — деб, Аллаху Тагъаланы таныгъан, дейди. Эм ашхы, эм ашхы. Башха немелени бир айтханды, табигъийлени бир айтханды, уаллахи, ол Аллахны таныб, къаллай нигъматда тургъаныбызны патчахла ангыласала, къамала бла келиб бизни бир уруш этер элле, дейди. Бизден ол сладостьну, ол наслажденияны бери алыр ючюннге. Аллах аланы узакъ этгенди андан. Ала сюелле рысхыны, ала сюелле патчахлыкъны, бир затланы, ол затла ючюн къан тёгелле, къазауатла этелле. Бир джокъду алада, ангыласала, дейди, бир кесек. Ол Аллахны таныгъанынгы татыуу ангыласа, къазауат этер элле ала бизни бла дегенди. Аллаху Тагъалады. Тохтаб сагъыш. Ма Аллах Къуранда айтханча. Къарагъыз. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Ала, дейди, муъмин адамла. Аллахларына, Раббилерине зикир этиб туралла, дейди. Сюелиб турсала да, олтуруб турсала да, джатыб, таяныб турсала да, дейди. Сора, дейди, ол зикирден сора сагъыш этелле, дейди, ала. Аллаху Тагъала къурагъан джерлени, кёклени юсюнден. Сора айталла, дейди, ала: «ربنا ما خلقت هذا باطلا». Я Аллахым, сен ма бу болгъан затны бошунакъгъа этмегенсе, дейле. Кеси аллына болмагъанды ол. И бошунакъгъа да болмагъанды ол. «سبحانك». Энтда зикир этиб бошагъандан сора энтда бир кере «سبحانك» дейле. Я, тазаса сен, дейле, я Аллахым. Болгъан ол сеннге айтылгъан ётюрюкден, алдаукъдан, тейриледен барындан да тазаса сен, дейди. «فقنا عذاب النار». Сакъла бизни, сакъла бизни джаханимни отундан, деб. Не къадар кенгде турсакъ, и аны ючюн айтханла алимле, рахматуллахи алейхим, эм ашхы къуллукъ ол сагъыш этген. Сагъыш этигиз. Ол эм ашхы къуллукъ ол сагъыш этгенди. Кёкге къарайса, кюннге, къыш болду, джай болду, джаз болду. Бир джюджюге, бир немеге къарасанг да, Аллахны таныргъа керексе, Аллахны бир творениясы, Аллах буюргъан бир затчыкъ джюрюб бара турады деб. И боллукъду, келликди ол кюн, Аллаху Тагъала болгъан адамланы къабырларындан тургъузтуб, махшаргъа кесини аллына джыйгъан этерикди. Ол сагъатда айтырыкъла да, «رب ارجعون» деб. Я Аллахым, ызына бир къайтар дерик. Бары да уянныкъла. Ёлюмню бир аты, ол уятыучуду. Уянныкъла бары да. бары да ызына дуниягъа келирге излерикле. Нек таныдыла Аллахларын, кёрдюле Аллахларын, Аллахны аллына бардыла, и кёрген этдиле. Эм багъалы зат не зат эди Аллахны аллында, ма бу дунияда не зат эди? Ай, Аллахны таныгъан, Аллахынга зикир, къуллукъ эт. Я Рабби рджиун, я Аллах, ызыбызгъа бир къайтар, энди уа ангыладыкъ, энди уа таныдыкъ сени деп. А дунияда къайда эдигиз? Дунияда Аллахны аятлары айтылгъан сагъатда, Аллахха чакъырылгъан сагъатда къайда эдигиз? Эй, Аллахны бир таныйыкъ, Аллахха къуллукъ бир эт, къайда эдигиз? Къайтыллыкъ тюлдю, ызына боллукъ тюлдю. Дунияда болгъан сагъатынгда. Эм насыплы, уаллахи, эм насыплы Аллахны таныгъанды. Аллахны хар аты, хар сыфаты. Аль-Латифди Аллаху Тагъала, джумушакъды, Ар-Рахманды, Ар-Рахимди. Джазыкъсыныучуду, кечиучюдю. Сюйген этеди, тауба этиб, Аллахха къайтсанг, не зат этген эсенг да. Абдуллах ибн Масъуд айтханды, радияллаху анху: «والذي لا إله غيره», — дейди. Андан сора тыйыншлы джокъду къуллукъ этерге, мен аны бла ант этеме, дейди, Аллаху Тагъалагъа. «ما أعطي عبد شيئا خيرا من حسن الظن بالله», — деген. Эм ашхы берилген зат ма бу дунияда адамгъа, ол Аллахха иги сагъыш этгенди. Аллахны таныб, Аллахха иги сагъыш этгенди, дейди. И мен андан сора тыйыншлы болмагъан къуллукъ этерге ант этеме, дейди, Аллаху Тагъала бла. Хар бир къул, дейди, Аллахны къулу, Аллаху Тагъалагъа иги сагъыш этиб, Аллахха сагъышы иги болса, дейди, Аллаху Тагъала анга излегенин бермей къоярыкъ тюлдю, дейди. Къоярыкъ тюлдю. Сен Аллахха иги сагъыш этиб, Аллаху Тагъала сени мудах этерик тюлдю. Сен Аллаху Тагъалагъа иги сагъыш этиб, Аллаху Тагъала сеннге артыкълыкъ, зулмулукъ этерик тюлдю. Бизни Аллахны таныялмагъаныбыз, Аллахха иги сагъыш эталмагъаныбыз ма олду. Бериучю да Аллахды, алыучу да Аллахды, хыянат нек этесе? Рысхы берген Аллахды, саулукъну берген Аллахды. Къарнашынг, хоншунг, атанг, ананг, уллу кёллюк, даурунг. Сен Аллахны кереклисича таныб джюрюсек, уаллахи дейме, ол адамдан насыплы боллукъ тюл эди, и ол адам «لا خوف عليهم ولا هم يحزنون», дейди Аллаху Тагъала. Джокъду алагъа къоркъуу, ол джукъдан къоркъурукъ тюл эди. Ол джукъгъа къыйна мудах боллукъ, не затынга мудах боллукъса? Аллахны кёрюб тургъанча бир таныб, бир ийнаныб тураса Аллахха, не затха мудах боллукъса? Берген сынамагъындан мудах боллукъса? Не затдан къоркъурукъса? Анданмы къоркъурукъса? Аллахдан къоркъуб тураса сен. И билиб тураса, Аллахны буйругъу джетмегенлей сеннге джукъ боллукъ тюлдю, Аллахдан буйрукъ келсе, киши да болушаллыкъ тюлдю. Билиб тураса. Хар атлагъанынгда, хар джюрюгенингде таукелликди сенде. Хар сеждеге ийилгенинг сайын къоркъуб турлукъса башынгы сеждеден бери алыргъа. Потому что татыуун табарыкъса сеждени. Аллахынгы таныгъанса да, Аллахынгы сюйгенсе да. Къууаннган этериксе ораза тутаргъа. Къууаннган этериксе. Аллахынг ючюн, Раббийинг ючюн ашдан, суудан, гюнахдан кесинги тыйыб тураса. А эм бек сюйген зат не затды Аллаху Тагъалагъа? Ташада этилген къуллукъ. Ташада, киши кёрмейди, киши эшитмейди, джангыз кесингсе. Ташада этилген гюнах къалай ауур эсе, Аллахны таныйма дейди, Аллахха ийнанама дейди, неси да аламат, ташагъа келгенлей. А Аллах кёреди, Аллах эшитеди. Билемисиз, алай айтханла алимле. Аллахны кёргенине, эшитгенине керти ийнаннган адам уялгъан этеди, дейди, Аллахдан, ташада къалса гюнах этерге. Уялгъаны къоймайды, дейди, анга гюнахха барыргъа. Башха заты болгъан бла къалыб кетсе да, кёрюб турады сени. Ма алай къараб тургъанча юсюнге алай кёрюб турады. И сора ташада этилген къуллукъ. Ол къалай айтылады хадисде, ол ташада джылагъан кёзлю деб. Чомартлыды Аллаху Тагъала. Аль-Каримди, Аль-Гъанийди, байды, чомартлыды. Къызгъанмайды, уаллахи, если сеннге бир келиб тура эсе бир заманлада, бир, къайдам, не борч болур, не сынамакъ болур, не да рысхы бла бир. Уаллахи, Аллах сени сюйген этеди. Сынай турады бир кесек заманнга. Сабырлыкъмы этериксе, огъесе харамгъа кирликмисе, асылыкъ этерикмисе, не этгенме мен деб тарыгъыбмы башларыкъса, сынагъан этеди сени. Кимни байлыкъ бла сынайды, къарагъан этеди. Мен берген байлыкъдан юлюш чыгъарырыкъмыды къул къарнашларына, мени джарлы къулларыма деб. Джарлылыкъ бла да сынагъан этеди. Къараргъа излейди Аллаху Тагъала. Иманы къалайды Аллахха, сабырлыгъы къалайды. И сиз андан ангылагъыз Аллаху Тагъаланы къаллай болгъанын. Атларын, сыфатларын, ол ишлерин айтыб тургъанлыкъгъа, ма былай, ма былай деб, биз аны не тюрлю да представлять эталмайбыз. Не мыйыбыз, не кёзюбюз, не акъыл, бир затыбыз да джокъду къарыу аны представить этерге. И Аллаху Тагъала къалай айтады, къыямат кюн, джандет ахлула болсала адамла. «وجوه يومئذ ناضرة», дейди да, ол джандетге баргъан адамланы бетлери ол кюн джарыкъ болур, нюр болур, дейди. «إلى ربها ناظرة». Ала кеслерини Раббилерине къарарла, дейди да. Эм ашхылыкъ не зат бар эсе, болгъан ашхылыкъланы бериб бошагъандан сора Аллаху Тагъала, энди джандетде, энди уа деб да, ма болгъан наслаждение, болгъан затны Аллаху Тагъала бошалды деб турлукъла адамла. Сора Аллаху Тагъалагъа бетине къарасала, Аллаху Тагъалагъа къарасала, ангылагъан этерикле, что джукъ болгъан ол нигъматла, джандетде болгъан ол наслажденияла, ол джукъ да тюл эди, оказывается. Эм уллу наслаждения да ол Аллахны кёрген эди. Дунияда кёрмегенлей къуллукъ этиб, Аллахха таваккал этиб, таяныб, зикир этиб, ма дунияда этиб тургъанларынгы барыны эм уллу немеси къыямат кюн Аллахны аллына барыб, Аллахха къарагъан. Аллах Субханаху уа Тагъала барыбызны да джарыкъ бетли этиб, Аллахха къарарча ол насыбны берсин. Эми алимлени бири айтханды, рахматуллахи алейхи, бай, дуния сени кесине алыб, дейди. Дуния сени кесине алыб, Аллахны унутуб, гюнахла, бир немелеге кириб башласанг, дейди, кёкге къара, дейди. Кёкге къара, дейди. Кёкге къара да сагъыш эт, дейди. Болушмай эсе, джерге, тенгизлеге, тереклеге, таулагъа къара, дейди. Ол да болушмай эсе, джаныуарлагъа бир къара, дейди. Алайда чыпчыкъла, алайда бир итче, къыш болад, джай болад, ол немечиклеге бир къара, дейди. Ол джаныуарлагъа. Ол да болушмай эсе, кесингча адамлагъа бир къара, дейди. Къалайдан чыкъгъанларын адамла, къалайдан, ма адам кеси кесинги аллынга къайт да, эм биринчи ма атанг, ананг юйленнгенле, къалай къуралгъанса сен, анга бир къара, дейди. Сора, дейди, ол да болушмай эсе, не сюйсенг аны эт, сен хайуанса, сен акъылынг джокъду, дейле. Ангыладыгъыз? Сагъыш этген, только сагъыш этгенде. Джангыз кесинг къаласа да сагъыш этесе. Я Аллахым, джаратханса ма бу кюнню, ма бу кёклени, ма бу джерлени. Гюнахлагъа тартыла, дуниягъа тартыла башласанг да, Аллахдан излерге керек болушлукъну. Унутмагъыз, «Альхамдулиллах» деб турабыз. Болгъан махтау Аллаххады. Ангылагъанла ангылайла, ангыламагъанла, эм джарлыла алалла. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Хакъ керти болуб, дейди Аллаху Тагъала, джерлени, кёклени къуралгъанларында, кече бла кюнню ауушханында знаменияла барды, дейди, акъыллы болгъан адамлагъа. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.